Laithai ni, July 25. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Peter khatna a lian 4, a neu 7 pan 11. Khat le khat kidon nadingin tua thuphate na zang un. Peter khatna a lian 4, a neu 10. Pasian piak siamnate. Vantung khualzinna cih music limlahna pawi khat a kilah laitakin American-te khut tawh lah a kihona tawh tua a lim i tangthu pen Lesa in bengngongte ading kamphensak hi. Tua music limlahna pen John Bunyan i gelh vantung khualzinpa upna tawh kisai a khualzinna a a tuahkhak thute ahi hi. A laibu sunga thute a lunglut huai zah khatin khut tawh Lesa limlahna zong moibun mahmah hi. Tua tawh kisai Lesa a kidot ciangin aman vantung khualzin cih limlahna ka bawlna le ka kamphenna a hang pen lungdamna thu mi khempeuh kiang a tun theih nading ngimna banah leitungah bengngong cih pen a huamin a kiphawk kha lote ahih ban vuah bengngongte lakah Jesu thu a za pen zasehsuah nih bek pha cih zazen khasiat huai lua ci hi. Lesa in ama siamna pen bengngongte in Jesu thu a theih nangin zang hi. Lesa mah bangin i siamnate Pasian itna thu teci pang ding, mite Jesu kiangah tunpih ding le leitungah lungdamna thu a phuang dinga eite zong hong kizawn hi. Peter in Pasian hehpihna namkim a kemcing innsung thuvan hoihte bangin khat le khat kidon nadingin tua thuphate na zang un ci hi. Hih siamnate sungah mite itna le thungetsakna cihte kihel hi. Mi tha pia thei, a nung pana panpih thei, laihilh, thuhilh thei, thungen galhang ahih kei leh a dang siamna le hihzawhna a nei khat na hih nak leh midangte adingin Pasian in tuate hong zatsak thei hi. Ama kiang ngen in, aman lam hong lak ding hi. Bang hunin lungdamna thu za kha na hiam? Topa nasep nangin bang siamna zang ding na hiam? Kong it Pasian aw, midangte na ka sepna tungtawnin nang na ka sep nading lampi hong hilh in. Amen.